Bujang Berani Datuk Sarjan Doktor Awang Rawing disemak baka anak lelaki mayang mutiang geraji tajam gerenyam nyemilu tisi. Tu meh sempama ti diberi Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas lebuh bejaku ba pengawa meri basa ke penudi enggau ngubur ke niang tu Hari Satu. Sigi anak lelaki meh nuan tu, orang ke miang muting geraji tajam genayang nyemilu tisi. Nuan tu meh bujang tebilang berani mati lebuh betempuh enggau munsuh setempap sigi endo rarat lalu seinchi sigi endo rari nuan ngagai juluk ati ngepung mimpi. Nguta ke semaya, ngamat ke janji, nyelai diberi raja tanda pemerani dikelala orang serata menua dalam seluruh negeri. Ngadu ke pengelikun menua awak ke bisi diibun kitai ke dudi. Niang beberita ketegal pemerani iya datai ke ulih ngidupka seput siku soldadu British lebuh beperang laban soldadu Jipun ngujungka iya nerima midul George Cross ari Queen Elizabeth. Aram kitai sama bela besampi ngambika semengat tudah niang diau likun enggau lantang begulai enggau Apai di serega.